Me desperté con el sabor amargo del tequila en la lengua y el eco de risas ebrias retumbando en mi cabeza como un duende malicioso de las cuevas de Almería. La habitación era un caos de sábanas revueltas y luz del amanecer filtrándose por las persianas agrietadas, pero lo que me dejó helado no fue el dolor de cabeza, era el brazo fuerte y tatuado que me rodeaba la cintura, el aliento cálido contra mi nuca que olía a tabaco y mar. Joder, Alejandro, ¿qué coño has hecho?, murmuré para mí mismo, mientras el pánico me subía por la garganta como una ola traicionera. Y entonces, él se movió, su voz ronca como el viento del desierto susurrando mi nombre: no te levantes aún, cabrón. Esto no ha sido un error. No sé cómo llegamos a esto. Todo empezó la noche anterior en la fiesta de fin de curso en la taberna del puerto, ese antro cutre de Almería donde el aire huele a fritura de calamares y a promesas rotas. Manuel, mi mejor amigo desde que éramos críos correteando por las dunas de Cabo de Gata, me había arrastrado allí con su sonrisa de siempre, esa que ilumina como el sol de mediodía en agosto. Venga, Ale, una noche para olvidar los exámenes. Y mi hermano viene, ya verás qué crack es Fernando, me dijo mientras me pasaba una cerveza fría, ignorante de que su hermano mayor era el tipo de hombre que te hace cuestionar todo lo que creías saber sobre ti mismo. Manuel y yo éramos inseparables. Él, con su pelo rubio desordenado y su risa contagiosa, era el alma de cualquier grupo, yo, Alejandro, el callado, el que observaba desde las sombras con un cuaderno en la mano, garabateando versos que nunca mostraba a nadie. Crecimos en este rincón olvidado de Andalucía, donde el mar choca contra las rocas como un amante impaciente y el desierto te recuerda que la vida es árida si no la riegas con pasión. Almería no es Madrid ni Barcelona, aquí, las familias son como olivos centenarios, raíces profundas, ramas entrelazadas, y secretos enterrados bajo la tierra reseca. La mía era un desastre: padre camionero que se largó cuando yo tenía 10, madre camarera en un chiringuito que fingía no ver mis miradas perdidas hacia los chicos del instituto. Manuel era mi refugio, mi hermano de sangre elegida. La fiesta estaba en su apogeo cuando apareció Fernando. Entró por la puerta trasera como si el mundo le debiera algo, con una camiseta negra ajustada que marcaba cada músculo forjado en las obras de construcción donde curraba, y unos vaqueros gastados que colgaban bajos en sus caderas. Tenía 32, 10 años más que nosotros, pero su presencia era como un imán: barba de 3 días, ojos verdes como el aceite de oliva virgen, y una cicatriz fina en la ceja izquierda que le daba un aire de bandido de las películas de Almodóvar. Hermanito, rugió, abrazando a Manuel con un afecto que me revolvió las tripas de envidia. Luego, sus ojos se posaron en mí. Tú debes ser Alejandro. Manuel no para de hablar de ti. El poeta, ¿eh? Su voz era grave, con ese acento almeriense arrastrado, como si cada palabra llevara arena del desierto. Me tendió la mano, y cuando la apreté, sentí un chispazo, como si el mar se hubiera electrificado. Encantado, balbuceé, y él sonrió, una sonrisa torcida que prometía problemas. La noche se volvió un borrón de chupitos de orujo, bailes improvisados al ritmo de flamenco electrónico, y Manuel perdiéndose en brazos de una turista sueca con tetas operadas. Yo me quedé charlando con Fernando en una esquina, fumando un cigarro tras otro mientras él me contaba historias de su vida, cómo dejó la universidad para mantener a la familia cuando el padre de Manuel enfermó de cáncer, cómo soñaba con abrir un bar en la playa pero la realidad lo ataba a los andamios. La vida aquí es como el desierto, Ale, te seca el alma si no encuentras un oasis, dijo, y su rodilla rozó la mía bajo la mesa. No me aparté. Horas después, cuando la fiesta se desmoronó en un caos de taxis y despedidas, Manuel me suplicó: quédate en casa, tío. Mañana hay resaca familiar, mi madre hace las mejores migas del mundo. Asentí, demasiado mareado para discutir. Fernando nos llevó en su viejo Seat Ibiza, el viento del desierto colándose por las ventanas abiertas, oliendo a sal y jazmín silvestre. En casa de los López, una villa modesta en las afueras de Almería con vistas al mar, Manuel se derrumbó en el sofá del salón y roncó como un tractor. Yo subí al cuarto de invitados, pero Fernando me detuvo en las escaleras. Toma, un vaso de agua. Y gracias por ser un buen amigo para él. Para mí también lo eres, aunque nos acabamos de conocer. Sus dedos rozaron los míos al pasarme el vaso, y el mundo se inclinó. No dormí. Me tumbé en la cama, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa, repasando cada mirada, cada roce. ¿Era yo? ¿O era el alcohol jugándome una mala pasada?
Almería siempre ha sido así, un lugar de contrastes, donde el catolicismo devoto choca con la libertad salvaje del mar, y los secretos se cocinan a fuego lento como un guiso de cordero. Yo sabía que era gay desde los 15, pero lo había enterrado bajo capas de negación, de es solo una fase, de besos robados en las sombras de las playas nudistas que nunca confesé. Manuel lo sospechaba, pero nunca hablamos de ello, nuestra amistad era sagrada, intocable. Un ruido en el pasillo me sacó del insomnio. La puerta se entreabrió, y allí estaba él, en calzoncillos, el pecho subiendo y bajando como si hubiera corrido una media maratón. No puedo dormir, murmuró. El desierto me pone ansioso. ¿Puede? No esperó respuesta. Se acostó a mi lado, el colchón hundiéndose bajo su peso, y el calor de su cuerpo me envolvió como una manta en invierno. Hablamos en susurros, de sueños rotos, de la presión de ser el hombre de la casa, de cómo el mar siempre llama pero nunca responde. Sus labios rozaron mi oreja al decir, eres diferente, Ale. No como los demás. Y entonces, me besó. Fue como un rayo, suave al principio, exploratorio, y luego feroz, hambriento, como si ambos hubiéramos estado sedientos toda la vida. Nos amamos esa noche en la oscuridad, con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae juicios. Sus manos eran callosas, marcadas por el trabajo, pero tiernas en mi piel, mi boca trazó mapas en su cuello, saboreando el salitre de su sudor. Fue romántico y crudo, un torbellino de gemidos ahogados y promesas mudas. Después, exhaustos, nos quedamos enredados, su cabeza en mi pecho, mi mano enredada en su pelo oscuro. Esto es una locura, susurré. El río bajito, la mejor clase de locura, mi poeta. Pero el amanecer trajo la resaca de la realidad. Manuel irrumpió en la habitación con una bandeja de café y migas, ajeno a todo. Buenos días, tortolitos. ¿Dormisteis bien? Fernando y yo nos miramos, culpables, y el secreto se instaló entre nosotros como una grieta en la tierra seca. Ese fue el principio del fin, o quizás del verdadero comienzo. Porque en Almería, el amor no es un paseo por la playa, es una tormenta de arena que te ciega y te transforma. Los días siguientes fueron un baile peligroso. Manuel, bendito sea su corazón ingenuo, nos arrastraba a planes inocentes, barbacoas en la playa de las Negras, donde el humo de las sardinas se mezclaba con el olor a protector solar, noches de tapeo en el centro, probando ajo blanco y salmorejo bajo las luces parpadeantes de las farolas. Fernando y yo robábamos momentos, un beso furtivo en el baño del bar, sus dedos entrelazados con los míos bajo la mesa mientras Manuel contaba chistes malos. Cada roce era un riesgo, cada mirada un fuego que amenazaba con consumirlo todo. Pero Fernando guardaba sombras. Una noche, mientras yacíamos en su cama, había inventado excusas para que Manuel pensara que yo me quedaba por estudiar, me confesó, tengo una novia, Ale. O eso esperan ellos. Ellos eran su familia. Esa red de tías chismosas y un madre viuda que rezaba el rosario cada atardecer por un yerno decente. La novia era Carmen, una prima lejana de Granada, un arreglo familiar para estabilizar la economía de los López tras la muerte del padre. Fernando la veía 2 veces al año, en fiestas obligadas, pero su corazón. Su corazón latía por mí, juraba. Es una farsa, pero si se enteran de esto, me matan. Literalmente. Aquí, en el sur, el honor pesa más que el amor. Me dolió como un puñetazo en el estómago. ¿Era yo solo un secreto más? ¿Un capricho en la noche? Pero sus ojos, esos ojos verdes que brillaban como el Mediterráneo al alba, me convencieron. Te quiero, Alejandro. De verdad. Dame tiempo. Y yo, idiota romántico, le creí. Empecé a escribir poemas para él en mi cuaderno, versos sobre amores prohibidos, sobre cuerpos que se encuentran en la oscuridad como barcos en la niebla. Se lo recitaba al oído, y él gemía mi nombre como una oración pagana. Manuel notó algo. Estás raro, Ale. ¿Problemas con algún tío? Reí, desviando, solo el calor, que me derrite el cerebro. Pero el calor era Fernando, sus mensajes a medianoche, ven al desierto, te espero en las dunas, nuestras escapadas a las cuevas abandonadas donde el eco de nuestros suspiros se perdía en la piedra. Allí, bajo las estrellas que Almería regala como joyas, nos sentíamos libres. Me contaba su infancia,
Como salvó a Manuel de ahogarse en una ola traicionera. Como soñaba con ser torero pero eligió la seguridad. Yo le hablaba de mi madre, de cómo me pilló una vez con una revista de hombres desnudos y solo dijo, hijo, el mar no juzga, no lo hagan los hombres. El conflicto estalló en la feria de Almería, ese torbellino de luces, flamenco y vino manzanilla que transforma la ciudad en un carnaval de pasiones. Manuel nos convenció de ir, él con una chica nueva, yo con Fernando fingiendo ser solo el cuñado. Bailamos sevillanas en la caseta familiar, sus manos en mi cintura guiándome con maestría, y por un momento, fue perfecto. Pero entonces apareció Carmen. Bajita, morena, con un vestido de lunares que gritaba tradición, llegó de improviso para sorprender. Fernando palideció, yo sentí el mundo derrumbarse. Fernando, mi amor, exclamó ella, besándolo en la mejilla con una familiaridad que me revolvió las entrañas. Él la abrazó rígido, murmurando excusas, pero Manuel, eufórico, la presentó. Prima Carmen. ¡Qué alegría! Ale, esta es la futura de mi hermano. Las palabras me golpearon como un latigazo. ¿Futura? Fernando me había dicho que era solo un arreglo, pero allí estaba, riendo con su familia, planeando la boda para Navidad. Huyó a fumar, y yo lo seguí al callejón detrás de la feria, el ruido de las castañuelas ahogando mi furia. ¿Qué coño es esto, Fernando? ¿Me tomas el pelo? Lágrimas calientes me quemaban los ojos. Él se giró, desesperado, no es lo que piensas. Es por la familia, Ale. Mi madre está enferma, necesita saber que estoy bien. Pero tú eres mi vida. Me besó con violencia, probando a borrar la traición con su lengua, pero yo lo empujé. Eres un mentiroso. Me usas como tu puto oasis mientras planeas casarte. Grité, y un eco de voces nos interrumpió, Manuel, borracho, tropezando en la oscuridad. ¿Qué pasa aquí? ¿Estáis? El silencio fue ensordecedor. Manuel nos miró, alternando entre la incredulidad y el horror. Dime que no es lo que creo, Fernando. Dime que no le has puesto las manos encima a mi mejor amigo. Su voz se quebró, y vi en sus ojos el fin de nuestra hermandad. Fernando intentó explicar, balbuceando sobre amor y secretos, pero Manuel explotó, eres mi hermano. Y tú, Ale, eras mi amigo. Joder, en esta familia ya bastante con el escándalo del abuelo que se fugó con el cura. Se largó tambaleándose, dejándonos en la mugre del callejón, el sabor a traición más amargo que el vino derramado. Esa noche no dormí. Caminé por la playa de urbanización, las olas lamiendo mis pies como acusaciones. ¿Cómo había llegado a esto? Amaba a Fernando con una intensidad que me aterrorizaba, pero el precio era demasiado alto, la amistad con Manuel, la estabilidad de una familia que ya estaba al borde. Al amanecer, recibí un mensaje de Fernando, te necesito. Ven a casa. Fui, impulsado por la locura del amor, solo para encontrar la villa en caos. Su madre, doña Rosa, nos esperaba en la cocina, el rosario en la mano, ojos hinchados de llanto. Lo sé todo, dijo con voz temblorosa. Carmen me lo contó. ¿Mi hijo? Mi hijo es como tú, Alejandro. Un pecado ante Dios. El escándalo se desató como una tormenta siroco. Doña Rosa gritó sobre el honor familiar, sobre cómo el pueblo murmuraría, sobre el cáncer que la devoraba y ahora este vicio que mataría su alma. Fernando se arrodilló, suplicando perdón, pero ella lo abofeteó, te casarás con Carmen, o te echo de esta casa como a un perro. Yo intenté intervenir, señora, el amor no es pecado, es lo que nos salva. Pero ella me escupió, fuera, sodomita. Has corrompido a mi hijo. Manuel, que había vuelto ebrio de rabia, me empujó hacia la puerta, lárgate, Ale. No quiero verte nunca más. Huí a mi piso diminuto en el centro, el corazón hecho trizas. Días de silencio, mensajes de Fernando suplicando, llamadas de Manuel que colgaba al oír mi voz. Me hundí en el trabajo, camarero en un bar de tapas, sirviendo cañas a turistas que reían ajenos a mi agonía. Escribí poemas furiosos, quemándolos en la playa al atardecer, el humo subiendo como plegarias fallidas. Almería se volvió un laberinto de recuerdos, cada esquina olía a él, cada ola susurraba su nombre. Una semana después, el Alto trajo la traición final.
Carmen, en un arrebato de celos o quizás de piedad, publicó fotos en Instagram. Fernando y ella en una cena romántica inventada, con hashtags de boda en la playa. Lo vi en mi turno, el teléfono temblando en mi mano. ¿Esto es tu tiempo, Fernando? ¿Tu manera de elegirme? Le envié el enlace y bloqueé su número. Esa noche, solo en mi cama, lloré hasta que el alba me encontró exhausto, jurando olvidar. Pero el destino, ese cabrón andaluz, tenía otros planes. 2 días después, un accidente. Fernando, borracho de culpa, chocó su SEAT contra un muro en la carretera a las minas abandonadas. No grave, pero suficiente para romperle la clavícula y el orgullo. Manuel me llamó, voz rota, Ale. Está en el hospital. Pide por ti. Ven, por favor. Dudé, el rencor como un nudo en la garganta, pero el amor, ese monstruo terco, me arrastró al hospital de Almería. Lo encontré en una habitación blanca, vendado, pálido como un fantasma del desierto. Lo siento, murmuró al verme. Carmen, fue un error, lo cancelé todo. Mi madre. Se lo conté. Gritó, lloró, pero al final, me abrazó. Dijo que prefiere un hijo vivo que un matrimonio muerto. Lágrimas rodaron por sus mejillas. ¿Y Manuel? Él lo entiende. Dice que fue un cabrón por juzgarnos. Quiere que volvamos a ser familia. Me senté a su lado, tomando su mano. Me rompiste, Fernando. Pero te amo demasiado para odiarte. Nos besamos, suave, como la primera vez, y el mundo se recompuso un poco. Manuel entró entonces, con flores robadas del jardín del hospital, y nos miró con una sonrisa tentativa. ¿Idiotas? Los dos. Pero sois mis idiotas. Rimos, un llanto colectivo, y en ese momento, supe que Almería no era solo arena y sal, era resiliencia, como los olivos que sobreviven sequías eternas. Los meses siguientes fueron de curación lenta. Fernando dejó las obras para abrir un pequeño bar en la playa, el Oasis, con tapas inspiradas en mis poemas. Ensalada de amor prohibido, bromeábamos. Manuel y yo reconstruimos nuestra amistad en noches de ajedrez y confidencias, él admitiendo su propio miedo al rechazo familiar. Doña Rosa, sorprendentemente, se ablandó. Un día, me dio un abrazo torpe en la cocina, murmurando, si haces feliz a mi hijo, eres bienvenido. Carmen se fue a Granada, libre de cadenas, y nos envió una postal, sed felices, maricones. Hoy, un año después, estamos en la playa al atardecer, el mismo sol naranja pintando el mar. Fernando me abraza por detrás, su barba picando mi cuello, mientras Manuel toca la guitarra. Una melodía flamenca suave. Esto es nuestro oasis, susurra él. Y yo, con el corazón lleno como el Mediterráneo, asiente. Porque en Almería, el amor no es un secreto, es una tormenta que pasa, dejando el cielo más claro. El sol de Almería se ponía como un incendio controlado, tiñendo el cielo de rojos y naranjas que se reflejaban en las olas perezosas de la playa de El Zapillo. Estaba sentado en la arena, con las rodillas abrazadas al pecho, mirando cómo el mar devoraba las huellas de los turistas despreocupados. Hacía una semana del escándalo en la feria, y el peso de la traición me aplastaba como una losa de las minas de Rodalquilar. Fernando me había mentido, Manuel me había echado de su vida como si fuera un perro callejero, y yo. Yo me sentía como un poema a medio escribir, lleno de tachones y palabras que no rimaban. Recordé esa noche en la feria con una claridad dolorosa. El bullicio de la caseta, el aroma a churros fritos y jazmín en el aire, el roce de la mano de Fernando en mi espalda baja mientras bailábamos. Había sido un momento de pura ilusión, de creer que podíamos ser normales, que el amor gay en el sur de España no tenía por qué ser un secreto sucio. Pero entonces llegó Carmen, con su risa estridente y su vestido que gritaba de esposa perfecta, y todo se hizo añicos. Su beso en la mejilla de Fernando no fue solo un saludo, fue una marca de propiedad. Un recordatorio de que yo era el intruso, el capricho pecaminoso en una familia católica hasta la médula. Después del enfrentamiento en el callejón, Manuel me había mirado como si le hubiera apuñalado. ¿Cómo pudiste, Ale? Es mi hermano. Y yo confiando en ti como en un hermano. Sus palabras me perseguían en sueños, mezcladas con el eco de las castañuelas y el sabor metálico de la sangre en mi labio donde me había mordido en la rabia.
Regresé a casa tambaleándome, el vino manzanilla revolviéndome el estómago, y pasé la noche vomitando no solo alcohol, sino pedazos de mi corazón. Al día siguiente, el silencio fue peor que los gritos. Mi teléfono vibraba con mensajes de Fernando: por favor, déjame explicarte. No es lo que piensas. Te amo. Los leí una y otra vez, el pulgar flotando sobre responder, pero el orgullo, ese orgullo andaluz terco como un toro en la plaza, me lo impedía. Manuel, en cambio, me bloqueó directamente. Intenté llamarlo desde un número desconocido, pero su voz en el buzón: si es importante, deja mensaje. Si no, vete a la mierda. Colgué, ahogado en lágrimas. Me refugié en el trabajo, sirviendo cañas en la Taberna del Sol, un bar cutre en el Paseo de Almería donde los locales se quejaban del calor y los turistas pedían sangría como si fuera el elixir de la juventud eterna. Mi jefe, un viejo malhumorado llamado Paco, notó mi cara de funeral. Chaval, pareces que te ha atropellado un tractor. ¿Mujer? ¿Hombre? ¿O es el puto calor? Reí forzado: algo peor, Paco. Un corazón roto. Él gruñó y me pasó un trapo: límpialo con sudor, hijo. El amor es como el desierto, te seca, pero siempre vuelve la lluvia. Pero la lluvia no llegaba. En cambio, vinieron las dudas, esas serpientes que se enroscan en el alma. ¿Había sido todo una ilusión mía? Fernando, con su cuerpo fuerte y su risa grave, me había hecho sentir vivo por primera vez, como si mis poemas no fueran solo palabras muertas en un cuaderno. Recordaba su piel salada bajo mis dedos, la forma en que gemía mi nombre en la oscuridad de las dunas, como si yo fuera su salvación. Eres mi poeta, Ale. Me haces creer en algo más que cemento y andamios, me había dicho una noche, trazando círculos en mi pecho con el dedo. Y yo le creí, joder, le creí con cada fibra de mi ser. Una tarde, mientras fregaba vasos, entró Manuel. Solo, con ojeras que lo hacían parecer 10 años mayor, pidió una cerveza sin mirarme. Manu, empecé, pero él levantó la mano. No, Ale. No puedo. Mi madre está destrozada. Fernando no come, no duerme. Todo por tu culpa. Sus palabras fueron dagas. ¿Mi culpa? Él me mintió. Tiene una novia, una boda planeada. Yo era solo. Me callé, la voz quebrada. Manuel suspiró, pasándose la mano por el pelo. Carmen es un arreglo familiar, tío. Para ayudar con las deudas del hospital. Pero Fernando. Él nunca la ha querido. Esa tía quien mira como un tonto. Bebió un trago largo, ojos fijos en la espuma. Pero joder, Ale, ¿por qué mi hermano? ¿Por qué no otro? Somos familia, coño. Hablamos por primera vez en días, un diálogo torpe lleno de pausas y miradas evasivas. Me contó cómo doña Rosa había encontrado las fotos en el móvil de Fernando, nuestros besos en la playa, robados con su viejo Nokia, y cómo había llorado rezando por exorcizar ese demonio. Ella creció en los 40, Ale. Para ella, los maricones son pecado mortal. Pero Fernando es su vida, lo crió sola después de que papá se muriera. Yo asentí, el nudo en la garganta aflojándose un poco. Lo siento, Manu. No quería herirte. Solo pasó. Como una ola que te arrastra. Se fue sin reconciliación, pero dejó una grieta de esperanza. Esa noche, desbloqueé a Fernando. Necesito verte. Mañana, en las cuevas. Su respuesta fue inmediata: allí estaré. Te lo juro por la Virgen del Mar. Las cuevas de los Escullos son un laberinto de piedra caliza tallada por el viento y el tiempo, reliquias de piratas y contrabandistas que ahora sirven de refugio a enamorados y fumadores. Llegué al atardecer, el sol filtrándose en rayos dorados que bailaban en las paredes húmedas. Él estaba allí, apoyado en una roca, fumando un cigarro con manos temblorosas. Ale, empezó, pero yo lo interrumpí con un beso furioso, mordiendo sus labios como castigo. No hables. Solo dime la verdad. Se derrumbó entonces, contándome todo, como Carmen era una promesa infantil, un pacto entre familias para unir tierras y deudas, como la había pospuesto 1000 veces,
Pero la presión de su madre enferma, frágil, lo había acorralado. Quería decírtelo desde el principio, pero tenía miedo. Miedo de perderte. Porque tú, Alejandro, eres lo único real en mi vida de mierda. Lágrimas surcaban su rostro curtido, y yo lo abracé, el olor a tabaco y mar envolviéndome. Eres un idiota, Fernando López. Pero eres mi idiota. Nos amamos allí, en la penumbra de la cueva, con una ternura desesperada, como si el mundo pudiera acabarse al salir. Pero la paz fue efímera. Al volver, un mensaje de Doña Rosa: ven a casa. Hablaremos. El corazón me latió con fuerza, era una trampa. Fernando me suplicó que no fuera solo, pero yo, terco, fui. La villa estaba silenciosa, el jardín de bugambillas marchito como el ánimo de la casa. Doña Rosa me recibió en la sala, con una taza de té de manzanilla humeante y el rosario en el regazo. Siéntate, hijo, dijo, y su voz no era de ira, sino de agotamiento. Fernando me lo ha contado todo. Sobre vosotros. Esperé el sermón, la expulsión, pero en cambio, lloró. Perdí a mi marido por el cáncer, y ahora temo perder a mi hijo por esto. Pero veo cómo lo miras, Alejandro. Como si fuera un santo. Y él te mira igual. Hablamos horas, de su juventud reprimida, de un amor juvenil por una prima que la familia aplastó, de cómo el sur de España ahoga los deseos con tradición. No lo apruebo, pero lo acepto. Por él. Me abrazó al final, un abrazo huesudo y tembloroso, y salí de allí con el alma más ligera. Manuel fue el más difícil. Vino a mi piso una noche de tormenta, el viento aullando como lobos en el desierto. Siento haberte juzgado, Ale. Estaba cabreado, asustado. Pero sois felices, joder. Y eso es lo que importa. Nos abrazamos, llorando cerveza y risas, y juramos no más secretos. Pero si le haces daño a mi hermano, te mato, bromeó, y yo reí, trato hecho. Con el tiempo, las grietas se sellaron. Fernando canceló la boda con Carmen, quien, aliviada, confesó que ella amaba a una mujer en Granada, y Doña Rosa empezó a llamarme yerno con una sonrisa tímida. Abrimos el Oasis juntos, un bar en la playa con mesas de madera flotante, donde servimos tapas con nombres poéticos, besos de duna, suspiros de mar, y noches de flamenco donde Manuel canta y Fernando baila conmigo, ignorando las miradas curiosas. Pero no todo fue rosa. Hubo noches de celos, cuando Fernando veía obreros guapos en la construcción y yo imaginaba lo peor, discusiones sobre el futuro, si mudarnos a Málaga o quedarnos en Almería con sus cadenas invisibles. Una vez, en una pelea feroz, le grité: «Eres un cobarde». Siempre huyendo de la verdad. Él respondió con un puñetazo en la pared, rompiéndose los nudillos: «Lo intento, Ale. Por ti lo intento todo». Nos reconciliamos en la cama, con sexo crudo y lágrimas, recordándonos que el amor es lucha, no cuento de hadas. Hoy, mirando el atardecer, con su brazo alrededor de mi cintura, siento que hemos sobrevivido la tormenta. Almería nos ha moldeado, árida, pero fértil en el alma. Y mientras el sol se hunde, susurro: gracias por quedarte. Él besa mi sien: gracias por entrar en mi vida, poeta. La luna llena colgaba sobre Almería como una perla defectuosa, iluminando las dunas de Cabo de Gata con un resplandor plateado que hacía que la arena pareciera nieve en el desierto. Habían pasado 3 meses desde el accidente de Fernando, y aunque las cicatrices físicas sanaban, su clavícula ya no crujía al abrazarme, las del alma seguían supurando. Yo intentaba ser fuerte, el pilar romántico de nuestras noches robadas, pero por dentro me carcomía la duda: ¿era esto amor, o solo una adicción al drama, como las telenovelas que mi madre devoraba en las tardes calurosas? Todo había empezado tan idílico después de la reconciliación en el hospital. Fernando, con el brazo en cabestrillo, me miraba con ojos de cachorro arrepentido, y yo derretía mi rencor en besos suaves. Manuel organizó una cena de la paz en casa, paella valenciana cocinada por Doña Rosa, con más arroz que marisco, pero cargada de amor, y risas forzadas que pronto se volvieron genuinas. «A vuestros pecados», brindó Manuel con un tinto de la tierra, y todos reímos, incluso Doña Rosa, que murmuró una bendición antes de beber. Pero la normalidad era un espejismo. Fernando volvió al trabajo demasiado pronto, escalando andamios con una terquedad que rayaba en la estupidez. «No puedo estar parado,
Ale. Me vuelvo loco, decía, y yo cedía, masajeando sus hombros doloridos al anochecer, oliendo a sudor y cemento. El bar El Oasis era nuestro sueño compartido, yo diseñaba el menú poético. Él negociaba con proveedores en el mercado de la Plaza de la Constitución, donde el aroma a especias y pescado fresco nos recordaba que la vida seguía. Inauguramos en una noche de verano, con flamenco en vivo y turistas bailando hasta el alba. Fernando me dedicó una canción, para mi poeta, que me salvó del desierto. El público aplaudió, ajeno a nuestro secreto, y yo lloré en sus brazos, el corazón hinchado de esperanza. Sin embargo, los fantasmas no se iban. Carmen reapareció una tarde, no con rabia, sino con una caja de dulces de Granada y una confesión. Fernando me lo contó todo. Y yo también tengo mi verdad. Resultó que amaba a una bailaora de flamenco, una mujer de curvas generosas y ojos negros como la noche. Gracias por liberarnos, dijo, abrazándome. Nos hicimos amigos improbables, compartiendo vinos en el bar y riendo de los arreglos familiares, que casi nos destruyen. Pero su presencia avivaba celos en Fernando. No la invites más, Ale. Me recuerda lo cerca que estuve de joderlo todo. Peor fue con la familia extendida. Las tías de Fernando, esas arpías de roquetas de mar con lenguas más afiladas que cuchillos de jamón, empezaron a murmurar. Pobre Rosa, con un hijo así. ¿Y ese chico moreno que ronda la casa? ¿Amigo de Manuel? Ja. Doña Rosa las callaba con dignidad. Mi Fernando es un hombre de bien, y Alejandro es familia. Pero el veneno calaba. Una noche, durante una comida dominical, la tía Pepita soltó, en mis tiempos, los maricones acababan en el manicomio. ¿No piensas en los niños, Rosa? El silencio fue sepulcral. Fernando se levantó, plato en mano. Basta. Alejandro es mi vida, y si no lo aceptáis, la puerta está abierta. Las tías se fueron ofendidas, pero algo cambió. Doña Rosa defendió a su hijo por primera vez, gritando. Mi casa, mis reglas. Aquí se ama como Dios manda, con el corazón. Yo admiraba su coraje, pero por dentro me rompía. La presión me hacía cuestionar todo. ¿Merecía Fernando este escándalo? ¿O era yo el villano, el que traía el caos a una familia ya herida? Empecé a alejarme sutilmente, excusas para no dormir en su casa, poemas que escribía sobre amores imposibles y los quemaba sin leer. Una noche, solo en mi piso, encontré una foto vieja, Manuel y yo de adolescentes, riendo en la playa. Lágrimas cayeron, había perdido tanto por un amor que dolía más que alegraba. El clímax llegó en otoño, cuando el viento del levante azotaba Almería con ráfagas que arrancaban las hojas de los naranjos. Fernando había recibido una oferta, un contrato grande en Murcia, supervisando una urbanización de lujo. Ven conmigo, Ale. Empecemos de cero, lejos de chismes. Era tentador, una vida sin miradas juzgadoras, un bar propio en una ciudad más cosmopolita. Pero dudé. ¿Y tu madre? ¿Manuel? ¿El Oasis? Él insistió, ellos entenderán. Somos jóvenes, coño. Podemos ser libres. La discusión estalló en el bar, después de cerrar. El lugar olía a marisco rancio y vino derramado, las sillas apiladas como soldados derrotados. No puedo dejarlos, Fernando. Esta es mi vida. Él gritó de vuelta, ¿tu vida? Estás huyendo, como siempre. Escribiendo poemas en vez de vivir. Me dolió como un latigazo, tocó mi herida más profunda. La cobardía que me había hecho esconder mi sexualidad durante años. Al menos yo no miento sobre novias falsas, repliqué, y él palideció. Eso fue antes. Ahora te lo doy todo. Pero el daño estaba hecho. Salí corriendo al desierto, el viento azotándome la cara como lágrimas invisibles, y pasé la noche en las dunas, gritando al vacío hasta quedarme ronco. Al amanecer, Manuel me encontró. Eres un idiota, Ale. Pero mi idiota. Me llevó a casa en su moto, el rugido del motor ahogando mis sollozos. Fernando estaba allí, esperando con café y ojos rojos. No me voy sin ti, dijo simplemente. Nos abrazamos los tres, un nudo de cuerpos y almas, y doña Rosa nos miró desde la puerta. La familia no se rompe por un viento. Se dobla, pero resiste.
Decidimos quedarnos. Vendimos parte del bar a un inversor local, y Fernando rechazó Murcia. En cambio, organizamos un coming out familiar, una cena donde invitamos a las tías arrepentidas y amigos del barrio. Fernando habló primero, voz firme: Alejandro es mi compañero. Mi amor. Y quien no lo acepte, que se vaya. Hubo silencio, luego aplausos tímidos, y la tía Pepita, la misma, levantó su copa, por los amores valientes. Lloramos, reímos, y esa noche, en la cama, Fernando y yo nos amamos con una intensidad renovada, celebrando no solo nuestros cuerpos, sino nuestra supervivencia. Almería nos recompensó con un invierno suave. Paseábamos por la Alcazaba, mano en mano bajo las murallas moriscas, ignorando las miradas. Manuel encontró novia, una bióloga francesa que estudiaba tortugas en el Cabo, y doña Rosa, en un gesto de redención, colgó una foto nuestra en la repisa, Fernando y yo, sonriendo en la playa. Mis chicos, decía ella. Pero la profundidad psicológica del amor no se resuelve en cenas felices. Todavía tengo noches de insomnio, preguntándome si merecemos esta paz. Fernando, con sus pesadillas de abandono, herencia de un padre ausente, se despierta sudando y me busca en la oscuridad. No me dejes, murmura. Y yo, trazando su cicatriz, nunca. Porque el amor, en el sur, es como el flamenco, apasionado, doloroso, pero imposible de apagar. El viento de enero en Almería era un susurro traicionero, cargado de sal y promesas rotas, que se colaba por las rendijas de las ventanas de El Oasis, como un amante no invitado. Habían transcurrido 6 meses desde nuestra declaración de independencia familiar, y aunque el bar prosperaba lleno de locales que venían por las tapas y se quedaban por las historias, yo sentía un vacío creciendo en mi pecho, como una cueva que se expande en silencio bajo la tierra. Fernando estaba radiante, su risa resonaba en la barra mientras servía vermú, su cuerpo bronceado por el sol invernal moviéndose con la gracia de un torero. Pero yo escribía menos, sonreía menos, y en las noches, cuando su respiración se volvía profunda a mi lado, me preguntaba si esto era felicidad o solo una tregua antes de la siguiente tormenta. Todo se gestaba en las pequeñas fisuras. Fernando, liberado de secretos, se había vuelto extrovertido, coqueteaba inocentemente con clientes, bromeaba con excompañeros de obra sobre mi poeta que me tiene atado, y hasta se unió a un grupo de senderismo gay en el desierto, organizado por un activista de Mojácar. Es genial, Ale. Gente como nosotros, sin dramas, decía, regresando con anécdotas de fogatas y confesiones compartidas. Yo me alegraba por él, de verdad, pero un gusano de celos se enroscaba en mi tripa, ¿y si encontraba a alguien más libre, más audaz? ¿Alguien sin el lastre de un pasado reprimido como el mío? Manuel notó mi melancolía durante una de nuestras noches de hermanos. Jugábamos al dominó en su piso, con una botella de Ribera del Duero entre nosotros, mientras su novia Claire, esa francesa de acento cantarín, preparaba crepes en la cocina. Estás apagado, Ale. Como si el desierto te hubiera chupado el alma. Suspiré, repartiendo fichas, es solo. Todo. Fernando está en su elemento, y yo me siento como un extra en mi propia vida. Él asintió, sabio más allá de sus 22 años. El amor no es un poema perfecto, tío. Es un guiso, hay que removerlo para que no se pegue. Háblale. Lo intenté esa misma noche, después de cerrar el bar. El local estaba en penumbras, iluminado solo por la nevera de los postres, y olía a limón y romero de la ensalada del día. Fernando fregaba vasos, tarareando un fado portugués que había aprendido de un turista. Empecé, sentándome en la barra. Él se giró, secándose las manos en el delantal. Dime, mi amor. ¿Más poemas para el menú? Intenté bromear, pero salió forzado. No es eso. ¿Estás feliz? De verdad, conmigo. Sus ojos se nublaron, y dejó el trapo. Joder, Ale, ¿de dónde sale esto? Claro que sí. Eres todo para mí. Pero no bastó. Le conté mis miedos, el pánico a no ser suficiente, a que su vitalidad lo llevara lejos, como Almería, con su tradición asfixiante, me hacía sentir atrapado, como un pez en una red de olivos y misas. Él me escuchó, asintiendo, y al final me abrazó fuerte. Somos un equipo, ¿recuerdas? Si quieres irnos, nos vamos. Si quieres terapia o lo que sea, lo hacemos.
Pero no dudes de nosotros. Hicimos el amor allí mismo, sobre la barra, con urgencia y ternura, sus manos explorando como si redescubriera mi cuerpo. Eres mi hogar, jadeó, y por un momento, creí. Sin embargo, el destino y ese guionista cruel de telenovelas andaluzas intervino con un giro inesperado. Una mañana, mientras caminábamos por el mercado central, entre puestos de tomates cherry y aceitunas aliñadas, Fernando recibió una llamada. Su rostro se endureció. Es mi primo de Madrid. El abuelo ha muerto. El abuelo López, patriarca de la familia. Un viejo terrateniente de las Alpujarras que había financiado la educación de Fernando con la condición de un heredero varón casado. Su testamento llegó como un mazazo, la herencia, una finca con olivos y una casa en las montañas, iba a dividirse, pero con una cláusula, solo para el nieto que honre la sangre con matrimonio tradicional. La familia explotó en una reunión de emergencia en la villa. Doña Rosa lloraba sobre el crucifijo, tías chismorreando sobre maldiciones divinas, y Manuel defendiendo. Abuelo era un dinosaurio. La finca es de todos. Fernando estaba furioso, paseando como un león enjaulado. No la quiero. Pero joder, es mi legado. Yo me quedé callado, el estómago revuelto. Esa noche, en la cama, él se volvió hacia mí. Casémonos, Ale. No legal, pero una ceremonia nuestra. Para reclamar lo nuestro. Supe que era impulsivo, pero asentí, sí. Por nosotros. Planeamos una boda secreta en las dunas, solo Manuel como testigo, Claire oficiando una ceremonia pagana, con velas y salmarina, Doña Rosa bendiciéndonos con agua de la Virgen del Mar. Fue mágico, Fernando en camisa blanca, yo con un colgante de turquesa que él me regaló. Votos recitados bajo las estrellas, te prometo mis tormentas y mis oasis. Nos besamos con el mar de fondo, y por primera vez, sentí que el amor era eterno. Pero el idilio duró poco. La tía Pepita, siempre fisgona, descubrió fotos en el móvil de Claire y las filtró al clan. El escándalo fue mayúsculo, llamadas furiosas, acusaciones de herejía, y Doña Rosa colapsando en un ataque de pánico que la llevó al hospital. «Me habéis matado», gritó por teléfono. Fernando corrió a su lado, y yo me quedé atrás, el peso de la culpa aplastándome. En el hospital, ella me miró con ojos febriles. No es por ti, hijo. Es por el miedo. Miedo a perderlo todo. Fernando decidió firmar un matrimonio civil falso con una amiga para desbloquear la herencia, solo en papel. Es temporal, Ale. Por mamá. Me rompió. Otra mentira. ¿Cuándo parará esto? Grité en el pasillo, con enfermeras mirándonos. Hasta en nuestra boda nos persigue. Él suplicó, es por la familia. Te lo compensaré. Pero el daño estaba hecho. Dormí en mi piso solo, el corazón hecho pedazos, escribiendo un poema final, Amor de arena, se deshace con el viento. Manuel me dio, como siempre, no lo dejes, Ale. Lucha. Pero el orgullo ganó. Empaqué una maleta, planeando ir a Granada por unos días, a respirar. Fernando me encontró en la puerta, no te vayas. Eres mi todo. Nos abrazamos llorando, y en ese abismo, encontramos la verdad, el amor no es perfecto, pero es nuestro. Canceló el falso matrimonio, donó la herencia a una ONG LGTB, y Doña Rosa, recuperada, nos visitó, perdonadme. Amaos como queráis. Sanamos en terapia de pareja, en paseos por la Rambla, en noches de sexo que redescubrían la confianza. Almería floreció con nosotros, olivos cargados, mar generoso. Y yo volví a escribir, poemas de resiliencia. La primavera irrumpió en Almería como una amante impaciente, cubriendo las laderas de amapolas rojas y llenando el aire con el zumbido de abejas borrachas de azahar. Habían pasado 9 meses desde nuestra boda en las dunas, y aunque las heridas de la herencia falsa aún dolían al tacto, el tiempo, ese bálsamo lento del sur, las había suavizado hasta convertirlas en cicatrices que contábamos como trofeos. El oasis era ahora un faro para la comunidad, noches temáticas de poesía queer donde yo recitaba, flamenco con toques drag donde Fernando bailaba torpemente, y domingos de brunch con Doña Rosa sirviendo sus famosas tortas de anís, sonriendo a parejas del mismo sexo como si fueran lo más natural del mundo. Pero la verdadera prueba vino con el embarazo de Claire. Manuel, eufórico, nos llamó una mañana de mayo, voy a ser padre.
Un mini Manuel correteando por las playas. Celebramos en el bar con champán sin alcohol y tapas de jamón ibérico, pero bajo la alegría. Yo sentía un pinchazo. Fernando y yo habíamos hablado de hijos, de adopción o vientres de alquiler, pero el miedo al rechazo familiar lo paralizaba. Algún día, decía él, besando mi frente. Cuando estemos listos. Yo asentía, pero el reloj biológico tic-tacaba en mi cabeza, recordándome que a los 23, el futuro parecía un horizonte brumoso. El conflicto final estalló en junio, durante las fiestas de San Juan. Hogueras en la playa, saltos sobre las llamas para quemar lo malo del año, y un mar que brillaba como aceite bajo la luna. Habíamos invitado a todo, familia, amigos, incluso a Carmen y su bailaora, que ahora vivían felices en Barcelona. La noche era perfecta, risas, guitarra de Manuel, y Fernando y yo bailando descalzos en la arena, sus manos en mi cintura guiándome como en un vals gitano. Pero entonces, un desconocido, un primo lejano de las tías, borracho de ron, soltó la bomba. «Mirad al maricón con su novio». ¿Qué diría el abuelo, eh? Vergüenza de la sangre. El aire se congeló. Fernando se tensó, yo me preparé para huir, pero doña Rosa, se levantó. Con su bastón en mano como una lanza. «Cállate, imbécil. Mi hijo es más hombre que tú y todos tus machos de pacotilla. Alejandro es bendición, no vergüenza». El primo balbuceó disculpas y se largó, y el grupo aplaudió, un rugido de apoyo que me dejó temblando. Fernando me abrazó, susurrando, «Mira lo que has hecho. Has cambiado todo». Y en ese momento, con las hogueras crepitando y el mar rugiendo aprobación, supe que habíamos ganado. Pero el clímax personal llegó días después, en una consulta médica rutinaria. El doctor, un andaluz de bigote canoso, me miró con ojos compasivos. «Alejandro, tus análisis. Hay un problema. Anomalías hormonales, quizás estrés crónico. Podría afectar la fertilidad». El mundo se inclinó. Salí aturdido, el sol de mediodía quemándome la piel, y caminé hasta las dunas, donde todo había empezado. ¿Hijos? ¿Familia? Mis sueños se desmoronaban como castillos de arena. Fernando me encontró allí, como siempre. «Dime qué pasa, mi vida». Entre sollozos, le conté. Él no dudó. «Entonces adoptaremos. O seremos tíos increíbles para el crío de Manuel. Lo que sea, juntos». Pero el pánico me invadió. ¿Y si no soy suficiente? ¿Y si nuestro amor no basta para un niño? Él me besó, salado de lágrimas. «El amor siempre basta. Mira lo que hemos superado, mentiras, familias, accidentes. Un hijo sería solo otro capítulo». Decidimos terapia individual, yo para desentrañar mi ansiedad, heredada de una madre que me crió con «sé fuerte. No llores», él para confrontar su homofobia internalizada, ese eco de ese hombre que su padre le había grabado. Sesiones duras, donde lloré por mi padre ausente, por amores adolescentes aplastados en el armario. Fernando confesó miedos a no ser padre suficiente, a que el mundo hiriera a un hijo gay como nos hirió a nosotros. Salíamos exhaustos, pero más unidos, cenando en chiringuitos olvidados donde el mar era nuestro terapeuta silencioso. El verano trajo redención. Claire dio a luz a un niño, Mateo, con ojos verdes como los de Fernando. Fuimos tíos devotos, Manuel y yo cambiando pañales a medianoche, Fernando contándole cuentos de piratas al pequeño. Doña Rosa, abuela radiante, nos miró un día en el hospital. «Sois familia. De la buena». Y en otoño, decidimos adoptar, un proceso largo en España, pero empezamos los papeles, soñando con un niño de las calles de Almería, rescatado del desierto emocional. Hoy, un año después de la hoguera de San Juan, estamos en la playa al atardecer, el mismo prom de mi alma, con el mar susurrando bendiciones. Fernando me abraza, su mano en mi vientre plano pero lleno de promesas. Manuel toca la guitarra cerca, Mateo gateando en la arena, doña Rosa tejiendo un chal para el futuro. «Te quedaste en mi casa aquella noche», murmura Fernando, «y cambiaste mi mundo». Sonrío, «y tú el mío, cabrón». En Almería, el amor es como el desierto, árido, pero cuando llueve, florece en oasis eternos. Y nosotros, hemos aprendido a danzar en la tormenta.